Abanye. Hayi, siyaphila. Ye, banjani abanye? Hayi, abanye baphilile ma. Ye. Salibonana, strange. Yebo, linjani? Ambo kuhlala noMancula phansi sesihambisane. Yebo phela. Ye, Eh, hayi kuhle. Ye, azayihlala nomunye undoda lebhasikili. Undoda lebhasikili. Ye. Hayi, ambonanga muntu mina. Khonapho umahlalelo uhlangana lami laphana ukhala ethi khona khona ibhasikili. Bese ngibuza futhi kuMancula khona ukuthi uMancula. So khonapho silonda umzila khona ukuthi ku. Ngihlangana noMancula. Eh. Ngihlangana noMancula esithi laphana uyatheza inkuni. Ngitsho uthe nje ibhasikili. Wow. Eh, Hayi, mina kangibonanga muntu. Awubonanga ngisho umuntu na, stranger. Angilibonanga mina Manje ibhasikili. pho ke hayi mahlalela la masakwazi. Antsho phela. Angilibonanga sibili ibhasikili. Nxa sokunjalo mama lo sengagcina ukukhuluma ezinye Uyabona izinto. ukuthi- Hayi, hamba layo. Mina ngeke muntu. Ye. Hayi, so usembongile ke Mancu. Uzahamba ke ulonda ke ngoba la Ngizalonda. ngisenzama ukukhangela a. Yena unzamile. Ngilinda phela. Nasenja ngiyacela ukuthi la inqa lingabona uma Ncube uyangizamisa le lapho uthola kathi ibhasikili njani Kanti alithola. mina sengizamlinda lina lihamba lonke. Hayi, angihambi laye mama. Angifuni ukuhamba sengikhuluma indaba zabantu sokuthiwa una-stranger utheni. Indaba ka. Ah mama, kathi sokuyiziphi indaba futhi nasenja? Lihamba lonke. Ahambi lonke, sihamba sonke ube ngikhangelisa ibhasikili phela ukuthi ibhasikili lami. Ngibuza ibhasikili. Ah, abanye omama laba.